Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аԥҵара 26 ҳҳәынҭқарра аргылара иауасхырхаз Аԥсны адокумент хада Аконституциа аԥҵара иамшуп. Аԥҵара 26 рзы атәылахьчара аминистр аҟны арра иаарыԥхьаз аҿар аҭоуба шьҭарҵеит. Гәылрыԥшьтәи арратә госпиталь аԥҟарҭатә ҟәша аремонт азуп. Абоксиор Харитон Агрба Екатеринбург имҩаԥысуаз абокс атурнир аҿы аиааира игеит. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ирызкуп уахатәи ҳҭыжьымҭа. 28 шықәса раԥхьа, 1994 шықәсазы ҳтәыла адокумент хада рыдыркылеит, имариамыз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны Аконституциа ԥсахрақәак аларгалахьазаргьы, ареформа азырмуӡац. Шьҭа арамза 2020 шықәсазы Аслан Бжьаниа идҵала иаԥҵан Аконституциатә реформа рзы акомиссиа. Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар Аконституциа амш рыдиныҳәалеит. Аԥҵара 26 1994 шықәсазы иаԥҵаз азакәан хада Аԥсны аҭоурых азы имҩақәҵаганы иҟалеит. Аконституциа иарӷәӷәеит иахьыԥшым идемократиатәу аԥсуа ҳәынҭқарра. Аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи аинститутқәа шьаҭас ироуит. Имариамыз аамҭақәа рзы еиԥш, иахьа уажәраанӡагьы иахьыԥшым аҳәынҭқарра аргылараҿы Аконституциа ҵаргәас иамоуп. Иахьатәи амш азы Аԥсны жәлар ирзеиӷьасшьоит аҭынчра, аҭышәынтәалара, акзаара, аизҳазыӷьара. Абас аҳәоит Аслан Бжьаниа идныҳәалараҿы. 28 шықәса раԥхьа адокумент адкылара шыҟалаз, уи иацыз аԥынгылақәа, иахьа уи иадҳәаланы еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Аԥсуа жәлар рзы Аконституциа адкылара даара аҵакы ӷәӷәа змаз акы акәны иҟан. Усҟан еилыркаауан Аконституциа ада аҳәынҭқарра ашьақәыргылара шзыҟамлоз, ажәлар рзинқәа зыхьчо, азакәан шьаҭақәа иргәыцәо Аконституциа шакәу. Акырынтә маӡала аӡәгьы аԥырхага арымҭарц азы аилатәарақәа мҩаԥыргахьан. Ҳәарас иаҭахузеи, Аконституциа адкылара ари хҭыс дуун. Уи иамоу, иаԥхьа иааиуаз аамҭақәа рҟынгьы цәгьала иӷәӷәан, цәгьала. Избанзар, ҳара иҳамаз Аконституциа, 1925 шықәса Лакоба ихаан ирдыркылаз убри Аконституциа акәын. Уи Аконституциа аҟынгьы статиа заҵәык ыҟан, убри акәын ҳхы иаҳархәоз, убри астатиа иаҳәон, «Абхазия является суверенным государством» ҳәа абас иаҳәон. Убри азоуп, убри Аконституциа аамҭала иҳадаҳкылеит. Аконституциа, иҿыцыз Аконституциа ҳадаҳкылар акәын, избанзар, аҭагылазаашьа, аполитикатә, азинтә ҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩын. Қырҭтәыла Асовет ҳәынҭқарра аныҟазгьы, Асовет ҳәынҭқарра иалҵит. Урҭ Асовет ҳәынҭқарра иалҵын, Аконституциа, Асовет Конституциа ирымаз мап ацәыркит. Уи ацынхәрас ишьҭырхит, ирыдыркылеит Аконституциа 1918 аменшевикцәа рхаан ирыдыркылоз Аконституциа убри шьақәдыргылеит ҩаԥхьа. Уи Аконституциа аҟны Аԥсны зынӡаскгьы иарбаӡамызт. Аконституциа аус адулара азыҳәаны Владислав Арӡынба агәыԥ еиҿикааит, уи агәыԥ еиҳабын Анри Џьергениа усҟан, абри иахьа иҳамоу Аконституциа атекст шьақәдыргылеит. Уи атекст ааигеит иара, Анри Џьергениа Москвантә иааигеит. Уи аус иуан, ақырҭқәа Қарҭаа мап ацәыркуан. Ара ақырҭқәа адепутатцәа иалазгьы урҭгьы ирҭахӡамызт. Аха нас ҳара даҽа мҩак ҳамаӡамызт. Ахатәы конституциа ҳадаҳкылеит абри. Иагу акы ыҟазаргьы, наҟ-наҟ аиҭакра азин амоуп. Ҳаԥсны зхы иақәиҭу ихьыԥшым ҳәынҭқарраны иҟаларц азы, 1994 шықәса ноиабр 26 рзы иреиҳаӡоу Асовет аилатәараҿы ирыдыркылеит ихьыԥшыму, идемократиатәу, изинтәу Аԥсны Аконституциа ҿыц. Иара убасҟан далхын аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Аконституциа Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылареи еиуеиԥшым аинститутқәа рырҿиареи рҟны ароль ду нанагӡеит. Аконституциа ҟалаанӡагьы аҳәынҭқаррақәа ыҟан, аха уи имонархиатә ҳәынҭқаррақәан. Аконституциа аныҟарҵа ашьҭахь, уи аҽаԥсахуеит, аҳәынҭқар ҩныҵҟала аҽаԥсахуеит, идемократиоу ҳәынҭқарратә мҩа ылырхуеит. Убри аҟынтәи ҳара ҳзын ара иҩбаны иҟоуп. Акы, уи ала ҳара ихьыԥшым, иҿыцу ҳәынҭқарраны иаԥаҳҵеит Аԥсынра, аҽакы, убри ала адунеи ираҳҳәеит, абра ҳара ҳрықәныҟәоит адемократиатә принципқәа ҳәа. Атәыла азакәан хадақәа адкыларазы ҳаԥсуа жәлар аԥышәа ӷәӷәа иахысыр акәхеит. Урҭ хыцәнамырха иазықәԥеит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аагара. Уи аахыс иҵит 28 шықәса. Раԥхьа ианышьақәдырӷәӷәаз еиԥш иахьагьы Аԥсны азин хадақәа реизга аус шауц иауеит. Аҳәынҭқарра азакәан хада ахԥатәи астатиа ишаҳәо ала, ҳреспублика жәларбжьартәи азин иасубиектуп. Убри азы егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи иареи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵалар ауеит. Аԥсны ахьыԥшымра аназхарҵа, ари астатиа аԥсҭазаара аларҵәара алшартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Аконституциа ҳара иҳадаҳкылеит, аха ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳконституциа акәым, ҳара ҳҳәынҭқарра азхаҵара, 2008 шықәса рҟынӡа ҳәынҭқаррак ианамҭаӡеит. Аконституциа адунеи жәларбжьара аҟынтәи иадгылоз ҳәа даҽа ҳәынҭқаррак ыҟаӡамызт. Убри аҟынтә ақырҭқәа даараӡа рҽыршеит, аха ргьы иҽаныркылт, избанзар ус ргәы иаанагеит дара, Аԥсны аҳәынҭқарра ари самопровозглашенная рымҳәеи, уи мчы амаӡам, даҽа ҳәынҭқаррақәак шәара азхаҵара шәырҭаанӡа шәара ишәҳәаз амч амаӡам ҳәа абас ҳаҽԥнырҳәон, уи аҩыза аҽԥынкыла иахьагьы ирҳәоит ақырҭуа аналитикцәа. Насгьы ианҳадаҳкылоз усҟан аконституциа бжьазҭоз, иалхыз апарламент аҟны усҟан иреиҳаӡоу асовет ҳәа иашьҭан, убри иалахәыз рыбжаҩык роуп. Ақырҭқәа рыбжьарымҭаӡеит, убри аҟынтә, вот, иҟоуп убри аҩыза атермин, азин термин легитимность. Абри ԥсыҽуп ҳәа даараӡа иақәпапан иркын, иахьагьы иркуп, убри ҳаҽԥнырҳәоит иахьагьы. Ҳажәлар акыр шықәсқәа иззықәԥоз ихәхәа ҟаҵаӡа ашьапы иқәгылартә иҟазҵаз, жәларык раҳасабала еидызкылаз атәыла азакәан хада адкылара аналыршаха ауп. Убри нахыс Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану иара ауааԥсыра ҳауп. Ҳәарада, раԥхьа ирыдыркылаз аконституциа акы акәымкәа иҟамызт, уи алагалақәеи аԥсахрақәеи аҭахын. Иара иахьагьы атәыла хада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аусԥҟа инақәыршәаны, 2020 шықәса рзы иаԥҵан аконституциа ареформа азуразы акомиссиа. Олег Дамениа иҳәоит ареформа азура шаҭаху. Иаагозар, уажәы Урыстәылатәи аконституциа ирымоу рыдыркылеит, убырҭгьы 90-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы, аха акырынтә ирыԥсаххьеит Госдума аҟны. Ҳара аконституциа иҳамоу иахьа уажәраанӡагьы кьыс амаӡамкәа убыс ҳаауеит. Уи ҳәарас иаҭахузеи, қәҿиара дууп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, уи гха дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аконституциа аиҭакрақәа аҭахуп, избанзар, абар шьҭа 28 шықәса ҵит, 28 шықәса рыҩныҵҟа ҳара ҳаԥсҭазаара акыр аҽеиҭанакит. Уи аконституциа азин ианыԥшуазароуп. Ишырҽеитәыз наҟ-наҟ аус шадулатәу ҳәа уи Владислав Григори-иԥагьы акырынтә иазгәеиҭахьан, иҳәон. Ҳаргьы уи ҳҳәон. Аха ус еиԥш аус адулара аконституциоума, егьырҭ азакәанқәа роума рырҽеира, даараӡа иԥсыҽны аусура мҩаԥысит абри 28 шықәса рыҩныҵҟа. Убри 1994 шықәса ирыдыркылаз аҩыза Аԥсны аӡбахә зҳәо адунеи жәларбжьаратә документ ыҟаӡам. Убра убыс аҳәоит, Аԥсни Қырҭтәылеи ирылшоит еинааланы аҳәынҭқарра аицыҟаҵара. Аха урҭ ирымоуп азин рхатә ҳәынҭқаррақәагьы раԥҵара. Қырҭтәылагьы иамоуп азин, Аԥсынтәылагьы иамоуп азин ҳәа убра убыс иануп. Абри ҳара иҳанаҭеит даараӡа алшара ду. Жәлар реизара адепутат Адгәыр Ҳаразиа иҳәоит аконституциа ареформа алагалара азҵаара ишәаны-изаны ишазнеитәу, атәыла ахада имоу амчра имхны аихшара макьана ҳазыхиам азы иԥхьаӡоит адепутат. Исҳәарц исҭаху, абри иудукыло азакәанқәеи ҳара ҳҳәынҭқар ахьынӡа шьақәгылои убри иахәаԥшлароуп. Иахьатәи аамҭазы, сара сгәанала, апрезидент имч ӷәӷәазароуп. Ирԥсыҽра иашаӡам. Избанзар, ҳара макьана ҳаԥсыҽуп. Ҳара абри аибакапанрақәа ҳамаӡам, президент, правительство, парламент, асудиа, абарҭ зегьы еибакапануа макьана цқьа иаҳзыҟамҵаӡацт. Абри ҟаҳҵаанӡа, ҳаинститутқәа, аҳәынҭқарра институтқәа зегьы ишахәҭоу аусура иалагаанӡа, урҭқәа аҟаҵара иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, иахьа ирԥырхагада апарламент аминистр иамхра? Аминистр аус изымуазар, ӡәыр авотум недоверия изаҟаҳҵахьоума? Аӡәгьы изаҟаҳҵаӡом. Уи иаанаго апарламент азыразуп, министрцәа ус шыроу. Ҳара иҳалшо ҟаҳамҵозар, иуԥсахыр, аҽакала унхо уалагома? Уԥсҭазаара иаҳа еиӷьхома? Убри аҟынтә аццакра аҭахӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ареспублика Аԥсны Аконституциа амш аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу ныҳәоуп. Уи азы ианысит имариамыз амҩа, еиуеиԥшымыз аамҭақәа рзы акы иацәымшәакәа аԥсуа жәлар ирылшеит жәларык раҳасабала ринтересқәа рыхьчара. 47 рзы ҳара ҳажәлар рхаҭарнакцәа Москва Сталин ашәҟәы изыҩны рыкәа иҭаҵаны, Москва изыргеит, ҳазинқәа еилагоуп ҳәа. Еилазгоз иара Сталин иакәын, аха иара ицәымшәаӡакәа, маанала, амни аԥсуа адау дышԥеижьоз, маанала дышизнеиз еиԥш, абас аԥсуа маанала Сталин иҿы инеины, ҳзакәанқәа шеилаго идырратә иҟарҵеит. Ашьҭахь, 56 шықәса рзы, 78 шықәса рзы, 89 рзы, ес-10 шықәса ақәԥарақәа ҟаҳҵон ҳхатә зинқәа рзыҳәан. Уи ҳара милаҭк даҳцәымӷны ҳәа акәӡам аԥсуаа зықәԥоз, ҳзинқәа еилагоуп ҳәа акәын. Изхысҳәо, абриаҟара аҭоурых ҳахысноуп, ҳара ус баша иаҳмоуӡеит ҳконституциа. Абриаҟара амзызқәа ҳархысны, абриаҟара уи ашьҭахь абри зегь ақәԥара аибашьраҿынӡа ҳнанагт. Аибашьраҿы ишыжәдыруа, 3000-ҩык аԥсуаа рҵеицәа рхы ақәырҵеит. Абри зегьы хы зыркәшаз ҳконституциоуп. Ҳәарада, макьана иқәыԥшу, зхы иақәиҭу, ихьыԥшым, иазхаҵоу ҳтәыла еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ҩаԥхьа ҳазхаҵара аиоуп ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ҳтәылауаа ирыдиныҳәалеит Аконституциа амш. Иазгәеиҭеит азакәан хада Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира алҵшәақәа шырӷәӷәаз. Аԥсны жәлар ирзеиӷьеишьеит аизҳазыӷьара. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин Аконституциа амш идиныҳәалеит Аслан Бжьаниа. Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ иазгәеиҭеит ари амш акыр шаҵанакуа Аԥсны аҭоурых аҿы. Иналукааша аполитикцәеи аҵарауааи азиндырҩцәеи ирыбзоураны Аԥсны адокумент хада аԥҵахеит, аԥсуа ҳәынҭқарра аргылара иауасхырхеит. Шургалин Аслан Бжьаниа изеиӷьеишьеит аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Ирацәан адныҳәаларақәа ари амш азы. Приднестровиатәи Молдавиатәи Ареспублика Ахада Вадим Красносельски адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит Аслан Бжьаниа ихьӡала. Аԥсны иалнахыз амҩа кәанызарада иануп. Аслан Гьаргь-иԥа, хаҭала шәареи аԥсуа жәлари ишәзеиӷьасшьоит аҭынчреи аизҳазыӷьареи, иҳәоит адныҳәалараҿы. Аԥсны атәылахьчара аминистр рҟны имҩаԥысит ҿыц арра маҵзура ашҟа иаарыԥхьаз аҿар рҭоуба ашьҭаҵара иазкыз аусмҩаԥгатә. Аруаа мызкы инарзынаԥшуа арҵаратә центр аҿы иҟан, ирылахәын аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан бџьарла ахысрақәа рымҩаԥгарагьы. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын арра инаԥхьаз рҭаацәагьы. Аԥсадгьыл аҿаԥхьа ауалԥшьа анагӡара ишазыхиоу азы ҭоуба зуз аҿар атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рахь еихшахоит. Сара Харчлаа Даур Дырмит-иԥа гәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциа азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышазныҟәо. Хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ԥҟарақәеи рԥызацәеи аиҳабырацәеи рыҵақәа. Исҭоубоуп, сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо. Асолдаҭцәа азыҟаҵаратә центр аантәи ҭоуба шьҭарҵоит, нас ихыԥхьаӡалахоит егьырҭ архәҭақәа рахь. Дара даараӡа рхы бзианы иаадырԥшит, иҳаман убыс строевой, физическая подготовка уҳәа, егьырҭ еиуеиԥшым аматериалқәа иахысит, ҳара иҳадаҳкылеит аекзамен, дара даараӡа рхы бзианы иаадырԥшит. Ара шықәсыки бжаки рхыргоит, высшее образование змоу шықәсык иахысуеит. Даараӡа хәыҷ бзиақәоуп, хәыҷ ааӡақәоуп, ибзианы ирыдыркылоит ируҭо зегьы аматериалқәа. Убри нахысгьы даараӡа сгәыӷуеит, ибзианы рхы аадырԥшуеит егьырҭ ачастьқәа рахь иахьнеиуа, ибзиангьы иалгоит ҳәа. Атәылахьчара аминистрра иаҵанакуа арратә госпиталь аҿы шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгаӡац, аха ахәышәтәырҭа мышкгьы иадмыркӡац. Уажәааигәа аԥҟарҭатә ҟәша аремонт азыруеит. Ҳтәылаҿы уажәада иҟарымҵац аԥҟарагьы мҩаԥыргеит. Агоспиталь аихьӡарақәеи апроблемақәеи ирызкуп Фатима Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Гәылрыԥшь араион иҟоу арратә госпиталь аҿы аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгац. Ари апроблема ҳанҵамҭақәа рҿы акырынтә ҳалацәажәахьеит, аха иахьагьы азҵаара аартны иаанхоит. Аха егьа ус акәзаргьы, ари амедицинатә хыбра аус шауц иауеит. Уажәааигәа ахәышәтәырҭаҿы аус зуеи хаҭалатәи аусҭкылаҩцәеи рыбзоураны аԥҟаратә ҟәшаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган. Араҟа иԥсахын зегьы: адашьма, ашәқәа, ишьыхын аҭӡамцқәа, иҟаҵан апалатақәа. Ввиду наших ограниченных возможностей полностью отделение отремонтировать у нас не получилось. Операционный блок, что нас больше всего волновало, отремонтирован, запущен, обставлен необходимым оборудованием при помощи Министерства здравоохранения. Тут выражаем слова благодарности. Опять-таки, я напоминаю, что это министерство, которое, в принципе, не должно нам какую-то помощь оказывать. Дефицита кадров у нас нету, плюс ежегодно к нам возвращаются наши доктора, которые обучаются в военно-медицинской академии, проходят ординатуру. Каждое лето мы получаем кадры. Аԥҟарҭатә ҟәша аиҳабы Омар Маланиа иҳәоит, иахьатәи аамҭазы рыҟәша шазыхиоу ҩаӡара ҳаракыла аԥҟарақәа рымҩаԥгара ишрымоу, уи азы амедицинатә маругақәа агәабзиарахьчара аминистрра уи аҿы ишрывагылоу. Ааигәагьы рыҟәшаҿы раԥхьаӡа акәны ҳреспубликаҿы амедицинатә рбагақәа рыла иҟарымҵацыз аԥҟара мҩаԥыргеит, иагьрықәҿиеит. Уи мҩаԥыргеит апластикатә ԥҟаҩы, Санкт-Петербургтәи арратә госпиталь иалгахьоу, иахьа уаҟа аус зуа Родион Ачбеи ахәышәтәырҭа аԥҟаҩы Руслан Мықәбеи. Ари аԥҟара ҳгоспиталь аҿы мацара акәӡам аԥхьаӡан иахьыҟарҵаз, ари Аԥсны зегьы аԥхьа иахьыҟарҵаз ҭыԥуп ара ҳгоспиталь. Ари аԥҟара иахьӡуп риносептопластика с использованием аутотрансплантата. Иалахәыз ҳҩыза ҷкәын иоуп, дҳақьымуп, Ачба Родион Ружан-иԥа, аҵара еицаҳҵон, аха уажәы Санкт-Петербург дыҟоуп, уаҵәҟьа аус иуеит. Арахь даалоит зны-зынла, шықәсык ахь ҩынтә-хынтә данаауа ыҟоуп, данаауа аламҭалаз ачымазцәа ҳзаауеит. Нас ацхыраара раҳҭоит. Ачымазцәа иааз, ҳзыцхырааз иҟаз шыҟаз рырбахьан, зегьы ирдыруан. Усура даара ицәгьан. Аиҭашьақәыргыла ҳалагаанӡа уажәы иҟоу шыҟоу жәбоит. Раԥхьатәи ацхырааразы иаҭаху зегь ҳамоуп, ахәшәқәагьы, амыругақәагьы, алшара ҳамоуп ҳрыцхраартә еиԥш. Ахәшәқәа ҳарҭоит. Нас иҳамам, Аԥсны иҟам ахәшәқәагьы ыҟоуп, иаҭахқәоу, нас уи дара рхалагьы ианаархәогьы ыҟоуп. Руслан Мықәба иҳәоит, аа-сааҭк инарзынаԥшуа аԥҟара шымҩаԥыргоз, уи ус ишымариамыз, рхы иадырҵаз аҭакԥхықәра шыҳаракыз, аха зегьы шыманшәалахаз. Ачымазаҩ аҩбатәи амш азы аҩныҟа дҳашьҭит, иҳәоит иара. Даараӡа ишыуадаҩызгьы идыруан, аха дақәшаҳаҭхеит аԥҟара изаҟаҵара. Аха уи аԥҟара хәыҷык даараӡа иуадаҩын, избанзар, иара ихатә аматериал иамаз ала иузеизгаӡомызт иԥынҵа иԥсыԥ агара далагарц азыҳәан. Убри аҟынтә иоуп уи Аԥсны акәӡам, Урыстәыла акәӡам, аԥхьаӡа Европа ирыӡбаз, ԥсышәала аиҭагара иузыҳәаӡом, риносептопластика с забором аутохряща, аутотрансплантата, это рёберный хрящ, и формирование каркаса наружного носа. Ну, урысшәала уҳәозар. Апациентгьы дақәшаҳаҭхеит, ҳаргьы ҳаҽҳархиеит, еилаҳкаауан даара ишыуадаҩыз, аха ҳҽазыҟаҳҵеит аԥҟара. Иара аоперациа ахаҭа мҩаԥысуан 8 асааҭ иреиҵаӡамкәа. Хәыҷык ауадаҩрақәагьы аан, аха ауадаҩрақәа зегь ҳариааин, ишақәнагаз еиԥш, ишаҭахыз еиԥш иҟаҳҵеит. Иара апациент аԥҟара ибзиан ихигеит, ихгьы бзиан, аоперациа ашьҭахьгьы ибон, аҩымш аҽны ахәышәтәыра аҟынтәи дылаҳҩааит. Даараӡа иазгәеиҭоит ԥынҵала иԥсыԥ агара шизыманшәалахаз, дхәыҷны даагылеижьҭеи ус иԥынҵала аԥсыԥ изго дыҟамызт. Ззанааҭ ҳаракны издыруа, егьырҭ ахырхарҭақәа ирыҵаркуа аҳақьымцәа ари ахәышәтәырҭа радыԥхьаларазы алшарақәа аԥҵатәуп. Зегь раԥхьа игылоуп ахәышәтәырҭа ахыбра аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Иҳәатәуп хәҭа-хәҭала акабинетқәа рҿы ахәышәтәырҭа ахатәы мчқәа рыла ишарҿыцыз. Иара убасгьы ааигәа араҟа иқәыргылан ачымазцәа хазгало алифт. Иҟоуп аҟәшақәа ԥшьба. Амедицинатә усуцәа рзы аиҵахара рымам. 50-ҩык рҟынӡа аҳақьымцәа аус руеит, акадрқәа рызхоит. Иазыхиоуп ианаамҭоу ачымазцәа ацхыраара рыҭара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Екатеринбург имҩаԥысуаз атурнир аҿы Харитон Агрба адунеизакьтәи атитул аиура иазықәԥо африкатәи аспортсмен Џулиус Индонго нокаутла дииааит. Харитон икапан шиҵазгьы акгьы хьаас имкыкәа дагьықәгылеит, дагьаиааит. Скайпла ҳаҽимаҳдеит Санкт-Петербург инхо Харитон Агрба. Шәахәаԥш анҵамҭа. Середина третьего раунда. Ой-ой-ой, какой апперкот классный от Харитона. И с таким лагом Харитон Агрба поздравляем с очень яркой победой над самым серьёзным соперником пока в его карьере. Победу нокаутом одержал по-прежнему не знающий поражений Харитон Агрба! Спасибо за поддержку. Аспорт азҟазацәа, уи абзиабаҩцәа еилыркаауеит ахԥатәи араунд аҿы нокаутла аиааира агара иаҵанакуа. Уажәааигәа Екатеринбург ақалақь аҿы имҩаԥысыз абокс азы атурнир Харитон Агрба изы ииааира дууп. Ус имариамызт адунеизакьтәи ачемпион ҳәа атитул иазықәԥаҩу африкатәи аспортсмен Џулиус Индонго ииааира. Урыстәыла инхо Харитон Агрба иҳәоит иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥигоз аҽазыҟаҵарақәа ишрыбзоуроу аринг аҿы иааирԥшыз алыҵшәа. Прошёл отличную подготовку. Вот, сейчас я выступаю за город Санкт-Петербург. Вот. Первый этап подготовки я прошёл как раз-таки в Санкт-Петербурге. И второй, заключительный этап я прошёл в городе Москва с своим личным тренером. И при подготовке не было, в принципе, никаких проблем. Все были условия для того, чтобы хорошо подойти. В принципе, в самом бою с Индонго у меня всё получилось. Да, он по-своему опасен, он неудобен, у него интересная траектория ударов, и боксировать с таким оппонентом для меня это новый опыт. Я рад, что у меня эта возможность появилась, так как он трёхкратный чемпион мира и боксёр, который боксировал за обязательного претендента за абсолютного чемпиона мира. Имҩаԥысыз абокс атурнир даара иазҿлымҳан ҳтәылауаа. Ишьхынԥсыланы иахәаԥшуан аринг. Аԥснытәи абокс афедерациа аиҳабы Альберт Кардиоглы профессионалк иаҳасабала иҳәоит аиндаҭлараҿы Харитон Агрба ихы дшақәгәыӷуаз актәи аминуҭқәа инадыркны. Бой был очень важным и нужным для Харитона, потому что соперник был достаточно опытный. Ну, с первого раунда он себя чувствовал хозяином ринга. Харитон, как вы знаете, очень опытный боксёр, мастер спорта международного класса. Вот, достаточно на хорошем уровне сейчас находится. Очень грамотный боксёр, умный, работает правильно, слушает, внимательный очень, слушает тренеров своих. И у него подготовка всегда на хорошем, на высоком уровне. Абокс аҿы акапан акраҵанакуеит. Рост 179 сантиметров, вес 64 килограмма, 450 граммов. Его соперник в красном углу из России, город Санкт-Петербург. Ему 27 лет, рост 176 сантиметров, вес 63 килограмма, 350 граммов. Профессиональный рекорд 9 боёв. Во всех одержанные победы 5 нокаутом, не знающий поражений. А когда уже мы начали взвешиваться, получилось так, то, что он перевесил на килограмм. Для профессионального спортсмена это очень большое значение имеет, даже 100 грамм. Хотя изначально мы обсуждали о том, что, может быть, всё-таки можно сделать бой с провесом, там, ну, вот, но он сказал: «Нет, вот 63 500». Вот, и когда я встал на весе 63 500, а он встал на килограмм больше, это уже такой был, он это сделал осознанно, то есть иногда бойцы это делают специально, да, там им за это определённые штрафы, но они это делают специально. Почему? Потому что важен сам результат. Вот, потому что никто не вспомнит, да, там, как он взвесился, все вспомнят именно результат боя, кто выиграл, кто проиграл. Решил на этом сыграть, то есть, опять же, это говорится о том, что он очень опытный боец, он профессионал. И меня это на самом деле только подстегнуло на то, что у меня появились определённые эмоции. И он периодически со мной на взвешивании, после взвешивания пытался на меня как-то психологически оказывать определённое влияние. То есть пересекался, где-то общался, где-то ещё что-то. Вот, даже в день боя ко мне подходил. Вот, но он думал, что он играет, наверное, свою игру, но я её уже давно подхватил, и я уже для себя уже начал перестраивать эту партию. Харитон Агрбеи Альберт Кардиоглы еибадыруеит. Аспортсмен Аԥсныҟа данаауа еснагь еиқәшәоит. Заԥхьаҟа еиҳау алҵшәақәа аазырԥшраны иҟоу спортсменуп, иҳәоит Аԥснытәи абокс афедерациа аиҳабы. Федерация всегда отслеживает, всегда, ну, Абхазия следила и следит до сих пор. Мы вот постоянно следим за его подготовкой, за тренировками, его поездками. Куда бы он ни поехал, мы всегда знаем, где он, как он. Всегда мы на связи. Благодаря, спасибо огромное абхазскому телевидению тоже, она вот по возможности всегда, практически не было такого, чтобы в прямом эфире не показывала, как он боксирует. Харитон Агрба Гагратәуп. Дынхоит Санкт-Петербург. Уажәтәи аринг аҿы азыҟаҵаҩыс диман Роман Подобригоря. Абокс далоуп 10 шықәса анихыҵуаз аахыс. Ипрофессионалтә кариера иалагӡаны ирацәоуп имоу атитулқәа. Жәларбжьаратәи акласс аспорт азҟаза. Абокс азы жәларбжьаратәи акубок аџьаз иаԥсахаз. Европатәи аицлабрақәа аџьаз иаԥсахаз. Урыстәыла ачемпионат ҩынтәтәи апризиор. Астудентцәа рыбжьара абокс азы ҩынтәтәи жәларбжьаратәи ачемпион. Имоуп иара убасгьы аинтерконтиненталтә кубок. Иаԥхьаҟатәи ипланқәа еиҳагьы ирацәоуп. Мне хочется расти, развивать свой потенциал, так как у меня только с сильными соперниками я расту и раскрываюсь. В данный момент в моём дивизионе есть, скажем так, четыре основных боксёра. Ага. Это Роджерс Прогресс, это Джош Тейлор, это Лопес. Ну, пусть будет вот три человека, да, с которыми как минимум мне хотелось бы побоксировать. Кто-то и уже имеет пояса чемпиона мира, кто-то претендентом и так далее. И надеюсь, что в скором времени я доберусь и до них и смогу завоевать пояс чемпиона мира. 2019 шықәса инаркны 11 аҭларак дрылахәын. Зныкгьы даҵамхаӡац. Уажәтәи 10-тәи аҿгьы аиааира игеит. Аспортсмен имоуп ахықәкы, адунеизактәи ачемпионтә ҳәа атитул агара. Ҳара изеиӷьаҳшьоит игәҭакқәа рынагӡара. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан «Сабшала» иахьа. Сара, Дениза Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ииашәымган.